Үтүө күн буолуохтун, күндү мааны сахам дьоно. Ыданнаах кыһым дьэ тиийэн кэлэн, эн сыыйа-баайа тымныйан халлааммыт. Билигин таһырдьа тахан киирдим, бараммын балай да хааман алгыс сиэн. Киһи бу куорат эйгэтигэр сырыттаҕына, былырыын тыаҕа сылдьан олох атын этэ. Онтон куорат эйгэтигэр кэлэн бараҥҥын киһи айылҕаттан балай да тэйэн хаалар. Кэлии-барыы, массыынаҕа массыынанан сылдьыы бу тыаҕа олорор курдук буолбатах, биллэн туран атынан сылдьар курдук буолбатах, атыы хаамар курдук буолбатах, букатын атын эйгэ. Ол иһин буоллаҕына бу киһи куоракка олорон манна мырааммыт сүрдээх чугас. Онно таххан тыаны кытта алтыһан хааман киирдэҕинэ хайда эрэ халлаан ылыйан хаалар. Киһи ылынара уларыйан хаалар. Барыта бу эйгэҕэ хайдах киирэргиттэн, эйгэни кытта төһө алтыһаргыттан. Ол эрэ киһи эйгэни кытта бу тымныы, туманнаах эйгэни кытта алтыстаххына, иһигэр киирдэххинэ, биир буолан хааллаххына, ордук тус-туспа буолбатаххын өйдөөн көрөҕүн. Эн тус-туспа буолбатах эбиккин, эн эмиэ айылҕа оҕото эбиккин бу айылҕаҥ быыһыгар сылдьаҕын. Оччоҕуна бу кыһын киһини наһаа баттаабат буолан хаалар. Онтон бу кыһын ол анна таһырдьа турар, эн буллааны бу дьиэ иһигэр бааргын, бу холура сылаас дьиэҕэ футболканан олороҕун, шортигынан сылдьаҕын диэбит курдук. Оччоҕуна буоллаҕына бу аннара таһырдьааҥҥы эйгэ уонна бу эн эйгэҥ икки ардылара атан хаалар. Ол иһин киһи кыһынын ханна да буоллун, куорат буоллун, дэриэбинэ буоллун, хайаан даҕаны үчүгэйдик халыҥнык таннан баран хаамара, салгын сиирэ, хаарга күөлэһийэн ылара бу наһаа наадалаах. Үлэ кэнниттэн дьон үксүгэр сылайан хаалбыт аатырар. Ол сылайыы биһиэнэ эт-сиин сылайыыта буолбатах. Үксэ Уйулҕа сылайыыта, өй-санаа сылайыыта инньэ гынан буоллаҕына киһи манна хайаан даҕаны салгынынан тыынан, толорунан биэрдэҕинэ киэһээтин иҥэн хааман, сарсыарда эрдэ туран хааман холобура баҕарар буоллаххытына эмиэ Саҥа дьыл кэнниттэн буолара дуу Саҥа ыһылга киирэн баран сарсыардааҥҥы дьарыктары оҥоруохха сөп. Сарсыарда үлэ иннинэ кэлэн манна дьон дьарыктанан бараллара наһаа үчүгэй буолааччы, хамсанан-имсэнэн, сэргэхсийэн, этиһиини уһугуннаран. Онно сарсыардааҥҥы этиһиини уһугуннарыы диэн дьон билигин өйө бастаан уһуктан хаалар. Турдулар даҕаны түлүпүөн арыйан толкуйдаан киирэн бараллар. Аан бастаан этиҥ-сииниҥ уһуктуохтаах. Ол эрэ кэнниттэн өйүҥ-санааҥ уһуктуохтаах. Оччоҕуна этиҥ-сииниҥ баһыйар буолар, өйгүн-санааҕын. Өйгүн-санааҕын баһыйар буолара диэн, олору бу өй диэн, санаа диэн, ити дьиҥинэн инструмент диэн нууччалыы эттэххэ. Биһи туттар тэрилбит, биһи санаабытынан холобура тугу гыныахтаахпыт, биһи бэйэбит саныахтаахпыт. Санаа кэлэн эйиигин маннык олох кыайан санаабыттан арахпаппын, санаа да санаа буолабын диир дьон элбээтэр элбээн иһэллэр. Тоҕо? Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына энергия кыайан таххыбат киһи гиэнэ. Инньэ гынан элбэх баай энергия өйгө баран хаалан баран дьэ өйүҥ күүһүрэн хаалар. Дьэ сарсыарда онно уһуктуу наһаа улахан оруоллаах. Сарсыарда туран баран Угар аҥаарыйа сылдьан аргыый аҕайда тыыллаҥнаан, аан бастаан этиҥ-сииниҥ уһуктуохтаах. Аан бастаан этиҥ-сииниҥ уһуктан, ойон тураат да бүгүн тугу гыныахтаахпын хас чаас буолла диэн буолбатах. Холку буолуохтааххын. Били олоҥхоһут этэллэрин курдук уһуутаабытынан уһуктан кэлбэккэ, өмүрбүтүнэн туран кэлбэккэ, аргыый аҕайда холкутук уһуктан баран көҥүл дьон буоллахпыт. Дьэ, баҕар тэрилтэҕэ да үлэлээ. Баҕар олох кытаанах режимнээх да тэрилтэҕэ үлэлээ. Син биир эн көҥүлгүн. Ол үлэ диэн үлэ. Үлэнэн эрэ киһи олорбот. Син биир тайылҕа олоробут, кэлэбит уонна төннөбүт. Ол иһин буоллаҕына ол сиэринэн син биир көҥүлгүн эн хайдах даҕаны бу орто дойдуга хайдах да олоҕу олорон аас. Син биир кутуҥ-сүрүҥ айылҕа хорҕото. Этиҥ-сииниҥ эмиэ бу буор кутуҥ айылҕа хорҕото. Билигин бу таҥыллан, таҥар күүс көмөтүнэн, таҥара көмөтүнэн таҥыллан, бу араас бытаххай эттиктэртэн хомуллан, эт-сиин буолан сырыттаҕа дии. Бастаан ийэбит иһигэр хомуллан, онтон аһаабыт аспытынан таҥыллан, дьэ ол онтон бытаххай баайы. эттиктэртэн таҥыллан-таҥыллан, ол иһин таҥар күүс диэн баар, айылҕаҕа таҥара диэн. Ону ити атын омук кэлэн өйдөбүлүн уларытан кэбиһэн, таҥара диэн бог диэн буолбатах, дьиҥинэн таҥара диэн буоллаҕына бу бэйэтин бэйэтэ таҥа турар. Бурдук холобура сиэмэни ылан бырахтын, ол сиэмэҥ иһигэр информация баар, программа баар. Инньэ гынан буоллаҕына онтуган дьэ бу эмиэ фотосинтез диэн күн уотун көмөтүнэн уонна сиртэн ылан дьэ бу араас эттиктэри холбоон оҕурсу буолан таххар дии. Таҥыллан, эмиэ таҥар күүс көмөтүнэн. Барыта таҥылла турар. Эрдэ, эрдэ айыллыбыт. Ол айыллан баран билигин барыта дьэ бурдук таҥылла турар, ол таҥыллар, онтон алдьанар, таҥыллар, онтон ардьанар, үрэллэр. Ол таҥылларыгар буоллаҕына биир эрэ күүс кинини таҥар кыахтаах. Таптал диэн. Таптал диэн тардыһар күүс. Магнит диэн. Ол оннук тардыллан бэйэтэ таҥыллан таххан кэллэҕинэ дьэ ол бу олоххо кэлэн ол таҥыллыбыт күүс манна кэлэн олох олорон баран бүтэр уһуктаах. Ол бүтэр уһугар эмиэ үрэллэн, ыһыллан араас-араас эйгэлэргэ тиийэн тэнийэн эмиэ онтон туохха эрэ холбоһон эмиэ ордук эргиир буолан эргийэ турар. Ол сиэринэн дьэ биһиги оннук баран иһэбит. Онно сарсыарда ити уһуктуу, уһуктуу эппит-сииммит уһуктуута олус улахан суолталаах. Куппут-сүрбүт диэн буоллаҕына салгын кут диэн баар, ону ийэ кут диэн баар. Ийэ кут диэммит ити хааммытыгар баар мин саныахпар үрдэ улахан ийэбититтэн кэлэр информация буолуохтаах. Иннэ Чэйин араастаан быһаарыахха сөп. Аны мин бэйэм анаарыылардаахпын, оттон манна наһаа быктара сатаабаппын. Бу тоҕо диэтэххэ киэҥ эйгэҕэ маннык элбэх киһи эҥин элбэх көрүүлэрдээх. Ол ону соҥнооһун диэн буолбакка уопсай өйдөбүллэринэн. Уопсай өйдөбүллэринэн баран истэххэ, холобура туох туһалааҕый биһиэхэ. Сарсыарда утуйан туран баран аан бастаан киһи хамсаныахтаах. Сыыйа-баайа өйүн уһукта илигинэ. Ойон тураат да төлөпүөн көрөн барар наһаа улахан охсуулаах. Хараҕын да бэлэмэ суох буолар, онно экран сырдыгар, экран сырдыга наһаа күүскэ дьайар киһиэхэ хараххар. Хараҥаҕа ойон тураат даҕаны холобура экраны холбоон баран чаһыгын көрдөххүнэ, үндэ улахана хайдара киһи хараҕа били ол сырдыктан доктор курдук Оччо үчүгэйэ суохтук бэйэтин сананар. Ол иһин буоллаҕына киһи бастаан уһуктарыгар аргыый аҕай дьэ туран тыыллаҥнаан, иҥиннээн, хамсаан. Ол иһин баҕар этэ саҥа сылга үктэнэн бараммыт баҕалаах буоллаххытына этээриҥ. Инник Оҥоро сылдьыбытым, түөрт күннээҕи үлэлии сылдьар дьон сарсыарда холобура алтан арга дуу, сэттэҕэ дуу кэлэн баран дьэ манна хамсанан-имсэнэн уһуктан үчүгэй баҕайытык онтон үлэҕэ тиийэн үлэлээн хамсаан баран билигин тэ холобура Индияҕа сылдьан кэлбитим онно тибеттэр Бэйэлэрэ национальнай үҥкүүлээхтэр. Уонна эдэр баа уолаттар үөрэтэллэр. Аны бу Тибет уолаттарын ыннык улахан уолаттары аһаан көрдүм. Үксүлэрэ да тибеттэр кыра оҕус уҥуохтаах буолааччылар. Уолаттарым буоллаҕына ким этэрэлээх уолаттар, үҥкүүлүүр уолаттар. Ээ уонна хамсаныы да хамсаныы. Наһаа үчүгэй олох барыта илиилэрэ атахтара хамсаан олорор. Аны сарсыарда алтаа кэлэн үҥкүүлүүллэр. Уонна киэһэ алта аҥарга кэлэн үҥкүүлүүллэр. Бары түмсэннэр оннук бөлөх баар эбит. Сарсыарда үлэ иннинэн күлүүллэр, онтон үлэлэригэр тархаһаллар. Чэйдээх кэлэллэр, чэйдээн бараннар үчүгэй баадык. Онтон үлэлэригэр бараллар, онтон киэһэ эмиэ кэлэн күн аайы киһи өҕөр. Күн аайы, күн аайы, күн аайы, күн аайы олох тохтообокко оннук дьарыктанар дьоннор олох ис-истэриттэн үҥкүү, үҥкүүгэ бэриниилээх дьоннор. Аны хамсаналлара үчүгэйин, музыкалара үчүгэйин, бэйэлэрин барыта национальнай үҥкүүлэрэ, национальнай Ата биллэн туран ол хамсаныылара уонна аныгылыы музыканан, аныгылыы тэтиминэн киллэрэн биэрбиттэр. Уонна бэйэлэрин таҥастара-хаптара иннэ үрдээх үчүгэй. Биһиэхэ ол үҥкүүбүт эмиэ баар дии. Үҥкүү диэн үҥк диэн тылтан таххар. Үҥкүү былыргытыттан оһуохайы биэһэни 60 сылларга дылы үҥкүү диэн ааттыыллар. Үҥкүү тылын этээччи, үҥкүү диэн онно ити эргийэн олох бу. хамсаныы бу араас хамсаныылар бааллар. Холобура бурдук сирин сиринэн хамсаныы баар, дьигиһитэн өрө көтө баһан хамсаныы баар, өрө көтөҕүү. Иннэ буоллаҕына киһи дьэ ойбоннорун арыйар эбит дорхоон көмөтүнэн уонна хамсаныы көмөтүнэн. Аны бу битийии бу тугун киэнэ битийии манна бөтөҕөн үлэлиир, бөтөҕөн үлэлээн хайаан даҕаны дьэ бу этиҥ-сииниҥ инньэ гынан буола оһуохайбыт олох бу медитация чакровое дыхание диэн баар. Ол онно наһаа майгынныыр эбит. Аны мин саныахпар бу манна киһи оһуохайга киирэн үҥкүүлээтэҕинэ бу гормональнай систиэмэтэ олох оннун булар буолуохтаах. Үчүгэйдик киирэн бараҥҥын үчүгэй этээччини кытта биир тэтимҥэ киирэн наһаа үчүгэйдик ханна даҕаны ыксаабакка, ыгылыйбакка олох турукка киирэн Ордук өрө көтөҕүллэн бардаххына, мээныахпар бу ойбонноруҥ сэттэ киһи ойбон киһи сэттэ ойбонноох. Ол онтугун барыта олох арыллан, ойбонноруҥ диэн була ити гормональнай систиэмэҕин кытта ситимнээх. Ол туһунан ата дьарыктарбар куруук кэпсиибин. Уонна даҕатан эттэххэ, бу өрөбүлгэ эр дьоҥҥо анаан оттон тэрээһин ыытаары сылдьабын. Онно Билсиэххитин сөп, эр дьон кэлэҥҥит дьарыктаныаххытын сөп. Биир күннээх, биир күн 5 чаас устата, 5, баҕар 6 чаас да буолуохпут. Кэлэн манна кэпсэтэн, ипсэтэн, дьарыктанан, этиһиини арыйан, туругу көннөрөн, бу хаҥал сылга киириигэ, сылы түмүктээһиҥҥэ киһи билигин холоро ый баранар кэмэ, киһи ыраастанарыгар, киһи бу уруккуну бу иҥэн хаалбыты игин ыытарыгар уонна хаҥаны хаҕалыырга бэлэмнэнэргэ тоҕоостоох кэм. Ол иһин иннэ кэлэн сылдьыаххытын сөп. Олоро сылдьыаххытын баҕардаххытына 8 914 23 83 001 диэн нүөмэргэ эрийэн билсиэххитин сөп, суруйан билсиэххитин сөп. Бу иннинэ икки күннээх дьарык ыыппытым. Үрдээх үчүгэйдик дьон кэлэн манна киһи оҕуруу арҕаа сылдьан кэлэн баран манна бэйэ дьонун кытта алтыһар, бэйэ дьонун кытта үлэлэһэр эмиэ бэйэтэ үрдээх туспа ураты. Бэҕэһээ буоллаҕына Мандар Уус 80 сылын 80 сааһын туолар үбүлүөйдээх тэрээһиннэригэр сылдьыбыппыт. Наһаа үчүгэй тэрээһин буолла, дьон-сэргэ үрдээн ытыктыыр, Мандар Ууһу дьиҥэ даҕаны оттон үрдээн мындыр, үлэ бөҕөтүн үлэлээбит, үлэлии да сылдьар ытык киһибит. Саха дьоно биһиги киһини мээнэ өрө туппат идэлээхпит. Ону сорохтор Ситэри бу айылҕатын өйдөөбөт буоламмыт ордук санаһыы диэн курдук саныыбыт, ол гынан баран ордук да санаһыы баарын баар, ол гынан баран наһаа атын омуктарга курдук буолбатах дьиҥинэн ылан көрдөх. Биһи кэм киһилии оҕус омукпут. Алыс наһаа бэрт былдьаспаппыт дьиҥинэн, алыс наһаа биллэн туран хайа баҕарар омукка бааллар сиэри таһынан барбыт дьон. Ол гынан баран уопсай маассаҕа бу Биһиги бэйэбит айылҕабыт быһыытынан дьону алыс наһаа өрө тутарбытын оччо сөбүлээбэппит. Ити биһи үгэспит буолбатах. Дьон аатынан уулуссалары ааттааһын, игиннээһин, дэлби өлөн хаалбыт киһини үйэтитэ сатааһын. Ити дьиҥинэн саха үгэһэ буолбатах. Оннооҕор Чыҥыс Хаан обургу билэр буоллаҕа дии. Бу аймаа-даймаа буолуохтара диэн. Ол иһин уҥуоҕун кистэтэн кэбиһэр. Ытык дьон, сүдү дьон инньэ гыналлар эбит. Миигинэн ол өлөн хаалбыт киһинэн олорботуннар, баран хаалбыт киһини аатын ааттааннар онон сылдьыбатыннар диэннэр. Уоннаттан киһи эргиир быһыытынан эрдэ эппиппит курдук эргиир быһыытынан эргийэ турарын сиэринэн Итэҕэллээх дьон бу киһи биирдэ кэлэн олорон ааспытын, онтон кэнники кэмҥэ көннөрү үлэлэрин да үлэлээбит дьону алыс наһаа өрө тутар буоллубуттан депутат буола сылдьыбыттара сөп буоллун, тугу эрэ ситиспиттэрэ, тугу эрэ оҥотторбуттара оҥотторуохтаах буоллаҕа дии, кини оннук үлэни талбыт буоллаҕына, оннук суолу ылыммыт буоллаҕына баран иһиэхтээх буоллаҕа дии. Инньэ гынан буоллаҕына кэнники кэмҥэ ити наһаа тэнийэн хаалла. Дьону алыс өрө тутуу. Ордук да барбыттарын кэннэ оннооҕор тыыннааҕар кытта өрө тутуу. Онно холобура дьиҥ чахчы дьэ бу норуот бэйэтин ытыктабыла диэн бэҕэһээ ити киһи көрөр, үөрэр онтон Борис Федорович бу Мандар Ууһу Борис Федоровиһы дьон ытыктыыра, дьон ылынара олор инник дьоннордоохпут биллэн туран. Ол ону ытыктыыр, ону өрө тутар биллэн турар. Бу ыччакка, кэлэр көлүөнэҕэ баар дьоҥҥо үрдээх улахан оруоллаах, туһалаах. Мин иннэ туох да диэн утарбаппын. Онно буоллаҕына дьэ бурдук холоро этинэ этэн аһардым дии. Биир өттүнэн буоллаҕына ити аһары тутан кэбиһэр, аһары өрө тутан кэбиһэр. Оччо үчүгэйэ суох диэн. Иккис өттүнэн буоллаттан дьону убаастыахтаахпыт, ытыктыахтаахпыт, үйэтитиэхтээхпит диэн. Ити курдук утарыта турар өйдөбүллэр олоххо наһаа элбэхтэр. Ону өйдөөн көрдөхпүтүнэ, кырдьык даҕаны, биир өттүнэн холоро биһи дьоҥҥо ыһымнаҕас буолуохтаахпыт, аһаҕас буолуохтаахпыт. Иккис өттүнэн буоллаҕына эр киһи буолан баран хайаан да кытаанах буолуохтаах. Ол аата киһи бу хайаан да маннык буолуохтаах диэн өйдөбүл арый тутах буолан хаалар. Төһөнөн биһи сааһыран иһэбит, төһөнөн биһиги өйбүтүн тутан иһэбит, оччонон көрөбүт бу орто дойду олоҕо араас эйгэлээх, араас көстүүлээх, араас быһыылаах-майгылаах, ону аҥардастыы үчүгэй диэн суох, аҥардастыы куһаҕан диэн суох. Туох барыта үчүгэйдээх, туох барыта куһаҕаннаах. Ол иһин буоллаҕына утарыта турар курдук өйдөбүллэр диэн хайаан да баар буолаллар бу олоххо. Олор буоллаҕына иккиэн бииргэ сылдьаннар, эйгэни үөскэтэннэр бу олоҕу аһаҕаллар дьиҥ дьиҥинэн ылан көрдөххө. Биир өттүнэн дьэ холобура ылан көрдөххө киһи холку киэҥ буолуохтаах диэн. Иккис өттүнэн буоллаҕына билиҥҥи олоххо эн түргэн-тархан туран олорон иһиэхтээххин диэн. Бэрэ, чэ мин хайдах буолабын диэн дьон мунан хаалар. Өйүнэн сылдьар киһи мунан хаалар. Бэрэ хайдах буолабын чэ уонна эмиэ да холку буол диир. Эн искэр холку буолуохтааххын. Таскар буоллаҕына эн бу түргэнник хамсанан, түргэнник туран олорон кэпсэтэн-ипсэтэн. Билиҥҥи үйэ уопсайынан ирдэбиллэрэ олус уларыйда. Ол ирдэбиллэргэ биһи саха дьоно тэбис-тэҥҥэ баран эппиэттэһэн иһэрбитигэр хайаан даҕаны бу аны кэпсэтиилэри ыытаммыт, бэйэ-бэйэбитин кытта сүбэлэһэммит, түргэнник уларыйан иһиэхпитин наада. Бытаан оҕуспут. Бытаан оҕуспут, ол иһин буолла кэлии омуктар билигин кэлиилии кэбэн Кэлиилии кэбэн диэн баар этии. Ол аата кэлии. Кэлии хайаан даҕаны кэбэр эбит. Кини бу тастан киирии хайаан даҕаны маннык өтөн киирэ сатыыр, оннук бэйэтэ эйгэлээх. Кэлиилии кэбэн киирэ тураллар. Онно буоллаҕына бу баар дьон биһи көмүскэнэр кыахтаах буолуохтаахпыт. Хайаан даҕаны. Бэйэбитин көрүнүөхтээхпит, истиниэхтээхпит, хайа эрэ кэмҥэ кытаанах буолуохтаахпыт. Аҥардастыы ол анарааттан, арҕааттан, соҕурууттан дьаһайтара-дьаһайтара олордохпутуна биһигитини иһэнээн киирэн бараллар. Билигин оттон бу арҕаа сылдьаммын, араас омуктары кытта алтыһа сылдьаммын соруйан сороҕор ыйыталаһан көрөбүн. Биһигитини туох дии саныыгытый диэн. Ону олох аһаҕастык этэр дьон бааллар. Тойотторго мөлтөх баайылар дииллэр. Инньэ диэн этэр дьон бааллар. Татаардартан иһиттим мин. Хас да киһиттэн хоруйан ыйыталаһабын. Эһи халалтаҕыт уонна биһиги халалтабыт тэннээн көрдөххө хайдахтарый диэтэххэ, оо, эрдээх халлаан курдук буоллаҕа диир дьон бааллар. Ахай, биһиэнигэр эһи, эһи дьоҥҥут тиийиэхтэрэ дуо дииллэр. Оннук көрөллөр эбит. Ону мин сөҕө иһиттим. Истигэммиппэт. Хайда эрэ бу испитигэр хайда эрэ куттал баар курдук. Утары кыайан этэр кыахпыт урут бу аан бастаан тэбис-тэҥ балаһыанньаҕа киирэммит биһиги 90 сылларга үктэнэрбитигэр биһи ити татаардары кытта, ити башкирдары кытта тэҥ балаһыанньаҕа турар этибит. Билигин буоллаҕына хайдах эрэ олус наһаа сымсаан, мөлтөөн хаалаары гынныбыт. Иннэ буоллаҕына да биһи норуот быһыытынан өйдөөммүт аҥардас салалтаҕа эрэ Ини буруй эрэ моттойоҕо диэн онно эрэ көһөрөн кэбиспэккэ, норуот быһыытынан бэйэбитин көрүнэр кэммит кэллэ. Норуот быһыытынан бэйэбитин хайдах эрэ өрө тардынан, күүһүрэн, кыаҕыран били ытаабат оҕону эмсэхтээбэттэр диэн баар. Ол иһин наар илин-салын түһэ сылдьар дьону билиҥҥи салалта оччо аанньа ахтыбат. Инньэ гынан буоллаҕына олох атын кэм кэллэ. Иннэ биһиги бэйэбит дьэ бу эйгэбитин оҥостон дойдубутугар кыахпытын ылынан иннибит диэки баран иһиэхтээхпит. Иннэ киэҥ да киэҥ кэпсэтиилэр бааллар иннэ. Ол иһин буоллаҕына бу өрөбүлгэ эр дьону ыҥырабын. Ити эппит нүөмэрбэр эрийэн билсиҥ. Оннуттан көрсөммүт дьэ сүбэлэһиэххэйин, кэпсэтиэххэйин, дьарыктаныаххайын. Оннуттан куруук буоларын курдук иннибит диэки баран иһиэххэйин. Этэҥҥэ буолуҥ.